nuksan goijjé dé híyanolla. Ar e dase Israilor re dase híyanolla dabau dala zaibo, pablikore sóli no faredde, mani decóittare ar insaniyotore sóli no faredde híyanolla, Israilor híyanolla dabau diya zaibo, sip diya zaibo, zor diya zaibo. Ar Palestinolla kissú modot wagairó gorá zaibo. Untí bonduk der, intu modot de. Modot wagairó kissú gorá zaibo. Ar manúic hodún ziín Nakotor mazé Hamasor átot bondi asé, tarareyó súçabálla bebosta gorá zaibo. Iín óiye de Amerikar razar hotá. Sai Kounsir ubedi loiyóre, militarir kanun loiyóre, Ukrainor kanun loiyóre ehón uggúa óiye. Agola to uggúa Ukraine áta-áti modot goijjé dé militari gobornmentore. Ehón ekkatte gañtot foijjé hísafe nogoré deri. Toi noóile agola to te uggúa. Te etebaror uore Ukrainor mazé yó ehón sorkari cis íba ham íba gorér. Zibá uggúa Bormar mazé 18 bosór furailé gorér, militari gola foribo buli hoór híba. Ukrainot to gorér ehón. Abi yar bade zaiyóre Taiwanor mazé busal giyé. Taiwanor mazé busal giyé dé 7.2. Cainat foijjonto dórforaiyé, busal íbaye. Caina foijjonto dórforaiyé. Ar 50 zon manúic tuai no far, ancto zon manúic, no zon manúic mora faiyé, 50 zon manúic, lota manúic tuai no far, 800-or uore manúice duk faiyé. Taiwan cuan hoódde híyan modé 800-or uore manúic duk faiyé. Busal ó beci dhoóñr. Busal ó beci dhoóñr. Bout yar agor bar modé giyíl dé házar házar gór ókkol báñgi giyíl goi, yíaiyó kissú gór duar báñgi nuksan óiye, kissú gór duar siri giyói, héddur modé tíai giyói, báñgi no toóre, endilla endilla cis ókkol beci óiye. Aró ehón arekkán cis, Ukrainor modé 100 billion tiañ modot dibo, dibar hotábattára soledde Belgiumor modé, Brazil muni hoódde híyanot 100 billion tiañ modot dibo, dibollái NATO-r naingkari wenji ókkol, foreign minister ókkol dol óiye hotá yián héçe tuillé. Aró hoódde Amerikar Blinkene hoódde zodi endilla musibotor ottót tiañ zodi borabor, saman edde tiañ zodi borabor modot goróinna borabor no foóñsedde óile, ítara goittó saádde yián gorí no faribó. Keén? Goittó saádde yián gorí no faribó. Étolla 100 billion tiañ modot gorá foribó. Amerikar hotár tole táke de 50cán dece, decór foreign minister dol óiye ítara, eda asé, Ukrainore modot dibolla hotábattára 100 billion tiañ soler. Aró Raciar kissú tiañ foicá, kissú no, koriban 400 billion tiañ Iurópor modé asé, iíno Raciare maribólla hóssa goríbo. Ar Amerikat kissú asé, híino Raciare maribólla hóssa goríbo. Ar yar bade yó de asé Amerikaye, Amerikar Antony Blinken hoódde, foreign minister hoódde, añára parliamentor mazé hotá tuliyum, Ukrainore aró bála gorí modot de fán, modot fa fán. Rofik sáb, jazakallah khair. Muhammad Aziz Hussain, jazakallah khair. Toi aró bála gorí modot dibolla Ukrainolla hotá tuliyum. Mani ki, uitare fana goríbolla kucíc gorédde. Tar foti eto hóñc no, tar foti yó manúic beci cina. Racia de ene kubotola, héçe Cina yó asé foti, héçe Korea asé foti, Iran asé foti. Beci powerful dec ókkol foti tará dol óiye. Luwa tama ói zaibo, thiañ beggún ze zobinottú thiañ tuille, e zobinor mazé fura zaibo, furai felaibo ódode maincé. Endilla ekkán cis, 10,000.